Igcokama elisha selivele lathula ngokusemthethweni ke inkampani yalo ke yokwakha ke laphana ke imigwaqo nanemamoli ke laphana ke nanokunye nje okuningi ke akuvezile uMthandeni ke laphana ke. Le nkampani ke ongugama layo ke laphana ke i-SK Brothers ke laphana ke Construction ke laphana ke, okuyinto bafowethu le engajwayelekile ke endimeni kamaskandi ukuthi ke iciko lihambe lihambe ke lize libeke ne-construction ke efana nale yokuthi ke likwazi ukwenza imigwaqo, livule namathuba emisebenzi. Ubhale kanjena-ke, uthe nginethulela nale bhizinisi lethu elethu ke elisha ke laphana ke ngaphansi ke kwe-brand ke kaMthandeni SK. Uthe liqalile ke livule amathuba emisebenzi ke kulaba ke abaswele ke eNingizimu Afrika. Wathi ke okunye ke nokuningi ke siyokuthola emva kwe-album ke kusasa ke, njengoba sazi ke ukuthi ke uyayidedela ke i-album yakhe ke kusasa ke laphana ke eHlobo City ke laphana ke eFrance City ke laphana ke. Asazi ke bafowethu ke uma kunje, abantu abaningi ke basamangazwe ke ukuthi ke kuze umsebenzi ke nakho ke nangapha ke wethula i-construction ke yokwakha ke laphana ke okuyi-SK Brothers ke laphana ke. Bafowethu, abantu abaningi ke bamshayela ihlombe, bamncomile ke, bambongela ke, ikakhulukazi ke abangabalandeli bakhe ke, nangabona abalandeli bakhe bebelokhu ke bebonge njalo ke laphana ke, bekhomenta, bakhuluma ke okuhle ke ngalokhu ke esikubona. Sikhumbule ke ukuthi umculo kamaskandi ke, lezi nsizwa ke, mesikhuluma ngoMthandeni ke, sikhuluma ngomuntu ke osezingeni eliphezulu ke laphana ke. Abantu abaningi ke vele ke bashilo ke ukuthi ke cha, bese kufanele vele ke laphana ke ukuthi ke abaculi ke kube khona okunye ke abaziphilisa ngakho ke ngale komculo. Thina ke sikuthatha sikubeka njengoba kunjalo ke, sifuna ukuzwa kwakho ukuphawula ke nangoMthandeni ke ethula ke inkontraki yakhe ke yozokwakha. Thina ke sesiphuma kanje.